Pioh pơgop črăn gum djru tơlơi hơdip mơ̆ng anăp plơi amăng kual tơlăm anom ataih, hmâo tơlơi hơdip klă hloh, alŭ khăp pap thơt, pơtruh ngă hơdră pơpho, ba pơdŏp ñang hrơi, ba apui điện truh pơ kual Čư̆ Kơdư. Hlâo adih hrăm ƀai, adơi kơnơ̆ng kơ hrăm kiăng tơpur apui, ƀôdah hrăm hăng apui kơđen. Tơdơi anai kah hmâo măi pơruh điện hăng ia, măi anŭn ăt kơnơ̆ng kơ djŏp kiăng kơ ngă pơngač đôč. Hăng lĕ, tơdơi mơ̆ng lĕ pơmĭn hăng ngă pơjing, mơ̆ng anŭn lĕ adơi aka pơmĭn tơdơi anai pô lĕ prang ngă hơget pơhmô hrup dră mĭn pho ba apui điện, pơhmô. Truh kơtiăng mŭt tơm grup từ thiện thuật, lĕ adơi blung pơmĭn hăng lĕ pô prŏng jing laih. Pioh prŏng jing laih, lĕ dŏ ngă kơhnâo bruă dơ̆ng, kâo kiăng gum pơčruh hơget anŭn kơ lŏn čar. Tơlơi kiăng mơ̆ng črăn bruă lĕ gum djru ană plơi ƀơi tơm kual Čư̆ Kơdư, kual tơlăm anăm ataih. Amra hmâo phŭn apui điện đŏng kơjăp hloh, amra ngă pơngač ƀơi kual anih mơ̆ng mơ̆t. Rĭm kŏ sang kual anih tơnap tui pơdơ̆p pơdưm pêl ayuh yang hrơi. Hơdôm anih anăm mơ̆ từ thiện thuật, amra lĕ truh kơ sem lăng ƀơi anih. Ling kơ lĕ hơdôm anih ană plơi pơrơgao hơdôm 10 thŭn aka hmâo apui điện ôh. Cách đây 3 năm thì tôi vào những vùng cao và tôi thấy rằng là ngoài những món quà như là quần áo. Mơ̆ng anai 3 thŭn dơ̆ng truh mơ̆ng kual Čư̆ Kơdư kâo ƀuh rơngiao kơ hơdôm hnap drăm hrup sum ao braih mì tôm. Tơlơi kiăng lĕ apui điện hăng jơlan, yua anŭn ƀing gơmơi ngă pơjing rai. Dŏp mă yang hrơi, ƀing gơmơi amra ba ayuh yang hrơi apui điện truh pơ hơdôm kual Čư̆ Kơdư. Hơdôm puh pêl lĕ hrup ayuh yang hrơi, amra lĕ iâu lĕ dŏp mă yang hrơi. Anai lĕ phŭn drăm ayuh mơtah. Rơwang črăn blung mơ̆ng mơta bruă tui pơtruh ngă ƀơi kual Čư̆ Kơdư khul Cát Trịnh Lâm Bình. Ƀơi anai lĕ hmâo 11 akŏ sang aka hmâo apui điện lĕ ba nao hơdôm plơi pla lĕ răp pơ đô pŭt lơ dua lĕ mơ̆ng pô pơala dŏp mă yang hrơi. Ba truh apui điện djŏp anih sĭt lĕ tơlơi bruă pơjao mơ̆ng dŏp mă yang hrơi. Con sẽ có thể đánh cắp ánh mặt trời để đem ánh sáng đến khắp bản làng, nhảy múa tung tăng khắp mọi nơi. Con sẽ không sợ bóng tối nữa, không còn ngồi học bên bếp lửa, không sợ về nhà vào cuối bữa, không còn lo lắng những ngày mưa. Mọi người đã sẵn sàng chưa? Một, hai, ba.